Hopp, tää. Tule vaan. Mene, hopp. Hyvä. Mutke. Mene vaan. Hyvä. Mene, hopp. Hyvä. Tule, hopp. Hyvä. Mene vaan, mene, hopp. Hyvä. Mutkeen. Jees. Otetaan hiljaa. Tule. Hyvä. Hopp. Täällä. Hyvä. Tule, hopp. Yes. Mene. Mutkeen. Hienosti. Hyvä. Hopp. Mutkeen. Mene vaan. Hyvä. Tule, hopp. Joo. Hopp. Täällä. Yes. Täällä. Hyvä. Mene. Hopp. Hyvä. Mutkeen. Yes. Sairaan hieno. Hopp. Wow. Luka. Hopp. Hyvä. Hopp. Mene. Hopp. Mutkeen. Hyvä. Super. Tule vaan. Hopp. Hyvä. Hopp. Hyvä. Hopp. Yes. Täällä. Noin. Mene vaan. Hopp. Mene vaan. Mutkeen. Jee. Sairaan hieno. Tule vaan. Yes. Wow, miten taitavaa. Oletko? Mene, hopp. Hyvä, tule vaan. Hopp. Mene. Hopp. Mene vaan, hopp. Hopp. Hyvä, mutkeen. Mene vaan, mutkeen. Mene, hopp. Hyvä, hopp. Tule vaan. Mene. Hopp. Hyvä, mene, hopp. Hopp. Miten hopp? Täällä. Tule vaan. Hyvä. No niin. Hopp. Mene vaan, hopp. Hyvä. No niin. Hopp. Hyvä, hopp. Hyvä, hopp. Jees, hienosti. Mene vaan, hopp. Hyvä, hopp. No niin, mene lujaa, hopp. Mene vaan, mene. Hopp. No niin. Mene, hopp. Hyvä, mutkeen. Hyvä. Ja. No niin, mene, hopp. Mutkeen. Hyvä. Hieno. Just. Mennään, hopp. Mutkeen. Hyvä. Jees. Näin. Mene. Hopp. Hyvä. Hopp. Jee. Hopp. Hyvä. Mene vaan. Vielä hopp. Mene hopp. Hyvä. Just näin. Hyvä. Mene hopp. Hyvä. Hopp. Mene. Hyvä. Mene hopp. Hyvä. Mutkeen. Yes. Sairaan hieno. Aina lämmitki, pam. Joo, pam. Yes. Hienosti. Hyvä. Super taitava. Pam. Just hienosti. Tule vaan. Hyvä. Joo, täällä. No niin. Mennään. Pam. Jaana, hyvä tyttö. Sairaan Jaana. Tule. Äkkiä. No niin, mennään. Pam. Mene. Pam. Yes. Aiku hienoa. Hyvä tyttö. Vielä pada niin. Ai että. Mennäänkö? Joo, mennään. Joo, pam. Yes, hienoa. Hyvä. Tossa. Hyvä. Hieno tyttö. Kyllä. Tule vaan. Ja. Just. No. Mennään. Pam. Jee, hienoa. Super. Noita kiitavaa. Tule. Ai, hienoa. Kankaan! Hienoa! Mieletön! Just! Hyvä! Vieläkö? Joo, kankaan! Aiku hienoa! Hieno, super! Mene!
Mene. Hopp. Hopp. Yeah. Hyvä. Kiva, mene hopp. Hyvä. Tule vaan. Hopp. Mene. Hopp. Hyvä. Hopp. Mene vaan. Hopp. Tää. Tule hopp. Hyvä. Mene vaan. Hopp. Mene hopp. Hyvä. Hopp. Yes. Aivan hienoa. Hyvä. Kiva. Tule vaan. Kiva. Hopp. Mene vaan. Hyvä. Mene vaan. Hopp. Mene. Hopp. Yes. Hienoa. Hyvä. Niin. Kiva. Kiva täällä. Kiva. Kiva. Hopp. Hyvä. Hopp. Hyvä. Hopp. Mene vaan. Hopp. Yes. Hienoa. Niin. Tule vaan. Tule kiva. Tule vaan. Hopp. Hyvä. Mene vaan. Hopp. Mene. Hopp. Yes. Wow, mikä. Wow, mikä. Tule hopp. Hyvä. Mene hopp. Hyvä. Putkeen. Yes. Aivan hienoa. Kiva. Kiva, tule. Hopp. Mene hopp. Mene vaan. Hopp. Hyvä. Putkeen. Hyvä. Täällä. Tule vaan. Hopp. Yes. Hopp. Wow, hyvä. Mene. Hopp. Hopp. Hyvä. Mene. Hopp. Mene hopp. Mene. Kato hopp. Hyvä. Hopp. Mene vaan. Mene. Hopp. Hyvä. Yes. Tule vaan. Mene hopp. Putkeen. Mene vaan. Hienoa. Mene. Putkeen. Mene. Just. Hyvä. Hienoa. Mene hopp. Putkeen. Mene. Hyvä. Hienoa. Mene hopp. Hyvä. Hopp. Putkeen. Hyvä. Hienoa. Mennäänkö? Mennään. Hopp. Mene vaan. Putkeen. Hyvä. Noin, hienoa. Hyvä. Mene vaan hopp. Hyvä. Hopp. Mene hopp. Mene hopp. Mene vaan. Hyvä. Putkeen. Jee. Wow. Hienoa. Hyvä. Hopp. Hyvä. Hopp. Hyvä täältä. Tule. Ojaa. Yes, täältä. Hienoa. Tule. Hopp. Jee, hienosti. Hyvä. Hopp. Hyvä. Mene. Ojaa. Hopp. Hyvä. Hopp. Yes, putkeen. Mene vaan. Hyvä. Super. Tule. Hopp. Hyvä. Hopp. Jee, täältä. Hyvä. Mene vaan. Hopp. Jee, hyvä. Putkeen. Noin. Aiku hienoa. Mene hopp. Hyvä. Tule vaan. Hopp. Ojaa. Mene. Hopp. Mene vaan. Putkeen. Yes. Mene vaan. Mene vaan. Hopp. Hyvä. Mene vaan. Hyvä. Ojaa. Mene. Hopp. Yes. Putkeen. Hyvä. Yeah. Hopp. Hyvä. Mene vaan. Hyvä. Tää. Yes. Hienosti. Hopp. Mene. Hopp. Yes. Hyvä. Putkeen. Joo. Noin. Hopp. Joo. Noin. Hienoa. Hyvä. Hopp. Mene vaan. Mene. Hopp. Hyvä. Mene vaan. Hopp. Yes. Putkeen. Tää. Putkeen. No noin. Hyvä. Tule vaan. Hopp. Hyvä. Hopp. Hyvä. Tää. Hyvä. Tule. Mene vaan. Hopp. Hyvä. Putkeen. Hyvä. Mennään. Hyvä. Hopp. Tule vaan. Hopp. Ojaa. Hopp.
Enemmän.